Nokol Tiprasa rokno gunda ni phailai Tiprasa rokno tam khai tonglaikha, borok bibranto khaiwi obo borok jiliya saiman tongo, 100% borok saiman tongo. Tipra Motha o ADC block o Wakinagar Buchung Nogor twlangnai 100%. Norok khe tesa tini de vote nai na vote dina tini. Chwng ulo teisa rwlainai, chwng vote wngya, chwng central force tubuya se chwng vote rwya. Obo 100%. Central force no tubunai. Kunu TSR, no. I don't do TSR. TSR police, don't worry. Because army nango o jaga, army tai BSF force o jaga chwng nango. Chwng TSR already police nangya. Already bongni support o tongo. Aboni bagwi police ni police to boga rok soya koi tong baio. Abo je wansa rok o jaga Mohanpur ni phai gonogol khai bio. Miya bum phatirika. Miya bum phatirika Lembuchora elaka ro. Miya bum phatirika 10ta naga to 10ta ratre 10ta bo bum phatiro. Mohanpur ni wansa rok phaile Tiprasa je Wakim Buchung Nogor ni borok rok o jaga borok Tiprasa rok je BJP khainai rok bum tubuwi borok no je Tipra Motha khainai no butharna bagwi bum phatirika tini right kok. Boton lalna tubuwi oro, boton lalna tubuwi justing nayo chwng obo borok tamni wansa rok tamni. Wansa rok tamni oro dorkar, ADC vote o, tribal vote o tamni wansa. No wansa. Kuno odhikar kwrwi bongni vote, boja vote, vote Tiprasa se rwnai, wansa vote ya oro. Bubagra phainai. Bubagra phainai. Bubagra phainai. Bubagra mamang. Bubagra support, andro sabang vote o. Already, tinta kami, ma khainai, tinta kami mo se already support tongo.